Moien! Eent, zwee, dräi. Hallihallo! De Jérôme ass nees do. Héiert der mech? Gesitt der mech? Ass een am Chat? Ginn ech mol kucken. Jo, d'Bild ass do an den Toun. Jo, schéint och ze goen. Michèle ass do! Moie Michèle, wéi geet et? Alles an der Rei? Moien No Longer Listless, gudden Owend. Misse mir, misse mir, musse mir. Kaitlyn, salut. Moie Roberto. Jo, dës Kéier hunn ech eng Foto erausgesicht, wou net emol den Alexandre weess, wou et ass. Dës Kéier hutt der keng Chance. Mee mer waren iwwerall. Mer waren an Afrika, mer waren an Amerika, mir waren an Australien. Mir waren souguer am Weltall. Kucken ech mol ob d'Kamera geet. Een, zwee, dräi. Moien, hei sinn ech. Moie Shirley. Jo, mir waren souguer am Weltall. Et ass ganz waarm hei zu Sacramento. Ah, hei fänkt et erëm u mat reenen. Great Barrier Reef, ech weess et net. Ech hunn op Unsplash gesicht, eppes ënner Waasser an dat do ass eng schéi Foto. Ech maachen de Logo mol ewech. Also mir sinn definitiv ënner Waasser, dat si Fësch a Korallen an esou weider. An ech soen Iech dann och wou dat ass. Moie Sarah. An zwar ass dat bei de Philippinnen. Pescatore Island stoung am Unsplash. Ech tippen et heihinner. Pescadore Island. Moie Liam. Philippinnen. Sou. Haut si mer ënner Waasser. Ah, den Alexandre ass do. Gesäis de Alexandre, ja. Net emol du weess, wou dat do ass. Net emol du. Not even you. Bon. Ja, et ass wonnerschéin, he? Tja, mee elo mam Corona geet alles futti. Maja, dann kucke mer eis kuerz d'Philippinnen un. Do ass e klengen Artikelchen am am Lëtzebuerger Wikipedia an dann dono fueren ech viru mat der Lektioun. Da maan ech d'Buch fäerdeg. Also, Philippinnen, ech weess ni wéi een dat schreift, sinn e Staat am Südoste vun Asien, deen aus 7.107 verschiddenen Insele besteet, so many islands. An enger Buet Bidden, ech hu gemengt et wier an Ägypten. Rout Mier, nee, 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 nee. A wat steet dann hei? Jo, et si ganz vill Inselen, vun deenen der ronn 2.000 bewunnt sinn, also do wunne Leit. Nëmmen 11 Inselen hunn eng Fläch vu méi wéi 2.500 Quadratkilometer, wat der Gréisst vu Lëtzebuerg entsprécht. Ah sou. Déi gréisst Insele sinn Luzon, Mindanao, Samar, Negros, Mindoro, Panay a Palawan. D'Haaptstad vun de Philippinnen ass Manila. Voilà, a läit, si läit op der Haaptinsel Luzon. An dann hutt der hei d'Kaart, gesitt der ongeféier wou mer sinn an der Welt. Hei ënnen ass Australien, mir hänken hei. An hutt der déi administrativ Opdeelung. Offiziell Sprooch, Filipino, Tagalog, Englesch, d'Haaptstad ass Manila. Bevëlkerung, 87 Milliounen awer, bal 89. Onofhängegkeet vu Spuenien, also déi Spuenier, déi waren awer iwwerall, he? 12 Juni 1898, Nationalhymn, Währung an esou weider. Voilà, ass elo kee ganz groussen Artikel. Kultur a Relioun, Vun der Relioun aus gesinn, setzt sech déi philippinnesch Bevëlkerung zesummen aus Katholicken, 83 Prozent, Protestanten, Muslimen, Buddhisten an Hindus. Bei der Populatioun, déi haaptsächlech aus Katholicke besteet, spillt de Glawen am alldeegleche Liewen eng grouss Roll, donc dans la vie quotidienne, la foi joue un gros grand rôle. Faith plays an important part in everyday life. Déi kathoulesch Wierdendréier, oh dat hunn ech awer esou nach net gesinn, bon, les responsables oder wéi nennt een déi, hunn dofir e groussen Afloss op d'Politik, une grande influence. E Musterbeispill an deem Zesummenhang ass den Afloss an den Impuls, déi de Kardinol Sinn zäitliewens op d'Politik hat. An de leschte Jore waren d'Philippinnen méi a méi terroristeschen Aktiounen ausgesat, exposé, oh, déi haaptsächlech vun islamistesche Fundamentalisten a Splittergruppe vun der Al-Qaida ausgaange sinn. Oh. Voilà, d'Philippinne. Huet ee vun Iech eng Fro? Moie Katja. Nee Sarah, den Alexandre weess net alles. Hee wousst net wou dat doten ass, wou dat dote wier. Hee wousst net wou dat dote wier, jo. Jo Alexander, muss de bëssen tauche goen, he? Gees de zesumme mam Katja tauchen? Net lafen, mee tauchen. Maach der Fotoen. An dass de dat an alles schéin auswenneg léiers. Jo, ech wollt eigentlech och nach e bësse méi iwwer d'Philippinne schwätzen, mee ech hunn e grousse Programm, well ech haut da mam Buch ophalen, seet een esou? De Schluss. Ass onméiglech, ech hat dat da virdrun alles schonn esou agestallt, mee bon. Jo, da kucke mer eis dat un. Dat ass Säit 68, Niveau A2 eent. An do steet um rouden Teppech. Voilà, grammatikalesch Analys. Um, dat ass op dem, dat ass eng Positioun. Rouden, en, dat heescht Teppech ass männlech. Dativ männlech um rouden Teppech. Do hutt der 6 Leit. A mär schwätze lo iwwer deenen hir Kleeder. D'Imeldo Marco hat 2700 Schong. Ah maja. Jo, vun där héiert een och näischt méi, he? War fréier méi an der Aktualitéit. An dann hu mer hei Liest a lauschtert d'Texter, dat ass den Nummer 94. Dann hu mer Top a Flop. Mee Dir gesitt, et si just 4 Persounen, eent, zwee, 4, 5. Eent, zwee, 4, 5. Dat heescht, den 3 an de 6, déi musse mir selwer beschreiwen. Oder sächlech, et ass net evident. Jo, Léa, du hues fir ëmmer Recht, bal ëmmer. D'Vollek huet d'Famill Marcos iwwerstan. Moien Nachit. Jo, also d'Nummer 3 an d'Nummer 6, déi musse mer dann selwer beschreiwen. Do huet der bestëmmt e flotten Text preparéiert. An ech sichen elo den Numero 94, dann lauschtere mer deen. Also dat ass dann, dat misst deen heite sinn. Jo, ech probéiere mol, hein. Ech maachen den Toun ewech, mäi Mikro aus. Liest a lauschtert d'Texter. Eent. D'Mia Vannucci huet ëmmer e gudde Goût. D'Kleed, d'Schong an d'Posch passen tiptop a seng elegant Coiffure ass d'Kiischt um Kuch. Ausserdeem ass hatt ëmmer frëndlech an huet vill Zäit fir seng Fans. Zwee. An hei d'Koppel vum Joer, den Jean Mary an d'Jenny Franzen. Wat eng Eleganz! D'Jenny huet en Designerkleed vu Mariotti un an den Jean gesäit einfach ëmmer gutt aus. Déi zwee gesi wierklech glécklech aus. 4. Hei gesi mer de Will Connor. Weess hien, datt hien op e Filmpräis invitéiert ass? Oder ass dat déi nei Moud? Vläicht huet hie Regime gemaach an dofir ass säi Paltong lo ze grouss. Hie brauch sécher eng Paus, hie gesäit midd aus. 5. Oh mei, d'Clara Stilton huet eng Coiffure am Achtgerjore-Stil. Säi Kleed ass och net grad modern a vill ze enk. A weess säi Mann net, wat bei e Kostüm passt? Oh Joe Stinton, wat ass nëmme lass? Elegant ass eppes aneschtes. Voilà, dat war dee super coolen Text. Ech hoffen dir hutt alles verstan. Also d'Mia huet ëmmer e gudde Goût. Gudden, dat ass d'Adjektiv gutt. Lénks, Goût ass männlech, den N fält ewech. D'Kleed, d'Schong an d'Posch passen tiptop. A seng elegant Coiffure ass d'Kiischt um Kuch, la cerise sur le gâteau, the cherry on the pie, do you say like that? Sarah schreift, Mat de Sue vum Vollek kanns du alles kafen. Jo, d'Liewen ass ongerecht an haart a batter. Dann hu mer hei d'Koppel vum Joer, den Jean, dat ass d'Ofkierzung vun Eugène, den Jean Mary an d'Jenny Franzen. Wat eng Eleganz! D'Jenny huet en Designerkleed vu Mariotti un, dat ass d'Verb un, hunn, trennbar. An den Jean gesäit einfach ëmmer gutt aus, hie gesäit gutt aus, trennbar. Déi zwee gesi wierklech glécklech aus, dat ass hei, do si se. Super. Dat si Leit, déi et a Wierklechkeet net gëtt, huelen ech emol un. An dann hu mer hei deen Här, dee fält e bëssen op. Hei gesi mer de Will Conner. Weess hien, datt hien op engem, datt hien op e Filmpräis invitéiert ass? Est-ce qu'il sait ça? Oder ass dat déi nei Moud? En ass e bësse komesch ugedoen. Vläicht huet hie Regime gemaach an dofir ass säi Paltong elo ze grouss. Hie brauch sécher eng Paus, hie gesäit midd aus, il a l'air fatigué, he looks tired. An zum Schluss hei si zwee, Nummer 5, kuckt hei d'Turnschlappen, kuckt d'Kap, kuckt hei. D'Been si ganz fräi. Oh mei, d'Clara Stilton huet eng Coiffure am Achtzegerjore-Stil. Säi Kleed ass och net grad modern a vill ze enk, beaucoup trop étroit, too tight. A weess säi Mann net, wat bei e Kostüm passt? Doesn't he know what to wear? Oh Joe Stinton, dat ass dann de Mann. Wat ass nëmme lass? What's wrong? Qu'est-ce qui t'arrive? Elegant ass eppes aneschters. Donc être élégant c'est autre chose. So if you want to be elegant then you have to to dress other, pardon, in another way, differently, anescht. Dat ass eppes. Plus Adjektiv, den A gëtt grouss geschriwwen an e s. Voilà, huet een eng Fro? Wat schreift der dann eigentlech? Alexandre schreift, Ech weess nëmmen, datt ech näischt weess. Vun allem Méiglechen an der Welt ze wëssen. Jo, Alexandre, all we are is dust in the wind. D'Lëtzebuerger sinn heiansdo e bësse béis. Jo, net nëmmen heiansdo. Sarah, Alexandre, du bass e Philosoph. De Liam schreift, Ech hoffen, datt deng Tatta net dee selwechte Stil huet. Liam, Ech och. Michèle schreift, Alexandre, da bass du awer wierklech gescheit. Gescheit, ouni Accent aigu. Hey, dat ass eng flott Diskussioun. Kuckt vläicht och een dee super coolen Text. Nee, mee diskutéiert weider, dat ass net schlëmm. Dann hu mer hei den zwee. Kommentéiert zu zweet Leit op de Biller. Ass hien top oder flop? Ass si top oder flop? Schreift e klengen Text, klengen, Text ass männlech, e n, wéi bei de Biller 1, 2, 4, 5 a liest en haart vir, trennbar virliesen, lisez-le à haute voix. Jo, Liam, warscheinlech. Meng Tatta, de Coiffer geet bei si. Ah jo. Bon, huet een do eppes preparéiert, da kann en dat jo an den Chat pasten. Wann net, da kucken ech hei d'Léisung. Wou ware mer dann hei? Um rouden Teppech, voilà. Kuck emol de Paolo Visace, hien ass esou elegant. Säi flotte bloe Kostüm, d'Adjektive si lénks vum Substantiv, flotten, N fält ewech, bloen, N fält ewech, ass immens modern a chic. Seng schwaarz Schong passe super dobäi a seng gréng Krawatt Weiblech ass einfach top an hien ass esou schlank, schlank, il est maigre, thin. Hie geet sécher all Dag an de Fitness. Jo, wat bei e Kostüm passt, richteg. Sarah, mir maachen alles, lauschteren an diskutéieren. Jo, dat ass no 3 Méint Videochat mam Jérôme, do sidd Dir Multitasking. An dann ass et normal Zäit, richteg? Lo Longalistes freet, Imelda Marcos, war si elo top? Ah, ech weess et net. Bon, also de Paolo, hien ass op alle Fall top. An dann d'Lola Lamberti, naja, wéi ass d'Lola Lamberti dann ugedoen? How is she dressed? Mais comment elle s'est habillée? Kuck emol dee schrecklech geblummelechte Rack! Schrecklech, c'est affreux, awful, avec des fleurs, with flowers. Bon, d'Faarwe passe bei d'Hoerfaarf, les couleurs vont bien avec la couleur des cheveux, sou. The colors of the dress go well with the hair color. Mee schéin ass dat net, dat ass net schéin, not beautiful. De Rack ass och vill ze laang, it's too long, trop long. Giel Schong, giel, Adjektiv, Schong ass Pluriel, dann gëtt hei näischt geännert, sinn och net immens modern. An déi gréng Posch, weiblech, gréng, ass wierklech guer net schéin, de guer Verstäerkt en net. C'est pas beau du tout, it's not pretty at all. Schrecklech, schreift d'Sarah, dégueulasse, jo. Du kanns och soen, kuck emol deen dégueulasse, dégueulasse, deen dégueulasse geblummlechte Rack, jo, deen dégueulasse geblummlechte Rack. Ech hu gemengt an deem Sënn, wat heescht, wat bei e Kostüm passt? Qu'est-ce qui correspond avec un costume? What is fine with a, what goes along with the dress? Awful flowered dress. Larsol, Every girl likes a sharp dressed man. Bon. Larsol. Wat soll ech elo dozou soen? Dat ass Zizi Top, ne? La Grange, Rough Boy, Gimme All Your Lovin', also Weltkultur, Weltkultur. Oh Lars, elo bass de, hues de Bonuspunkt krut. Dat sinn, dat si meng Referenzen, jo. Sou denken ech och. Dofir klappt näischt. Si si top, net si si flop. Excellent. Hey, där sidd gutt drop haut. Bon, also, dann hu mer dee mega Exercice gemaach. Also déi Madamm do huet net vill Succès mat hirer. Aart a Weis wéi se sech undeet. D'Schung passen net esou richteg bei de Rack, deen ass ze laang, d'Hoerfaarf ass rout, ass e bësse komesch, 't ass zwar och rout am Rack. A wéi soen eis laténgesch Frënd, De gustibus non est disputandum. Jo, oder varietas delectat. An dat war et och scho fir d'Säit 68. Dann hu mer hei e klenge Récapitulatif op ee Bléck, at a glance, un petit résumé, en un coup d'oeil. An hu mer déi selwecht Geschicht. Bei den Adjektiver musst der oppassen, wann d'Adjektiv lénks vum Substantiv steet, da gëtt et deklinéiert, männlech, weiblech, sächlech oder pluriel. An natierlech och oppassen op den Artikel, e bloen T-Shirt, de bloen T-Shirt, e bloe Kostüm, de bloe Kostüm, eng blo Jackett oder d'blo Jackett, e blot Hiem, sächlech, d'blot Hiem, oder näischt, blo Sandalen oder d'blo Sandalen. Da steet hei nach, a Kombinatioun mat eppes oder näischt schreiwe mir d'Adjektiv grouss plus es, eppes Schéines, Waarmes, Schickes, quelque chose de, something pretty, näischt Deieres, näischt Bequemes, näischt Elegantes. Den Alexandre freet mech, firwat geblummelegt an net geblummelegt. Jo, dat ass wéint der Schreifweis. Dat sinn déi Wierder op e g. Do kucke mer normalerweis nom Däitschen. Muss ee kucken, wéi ass et am Däitsche geschriwwen. An dann huele mer dat, wéi nennt een dat? Dann huele mer dat och. Voilà. Wat elo och nach e bësse penibel ass, dat sinn déi extra Artikelen. Awer tous les goûts sont dans la nature, Sarah, richteg. D'Madame muss méi schlank ginn, Michèle, jo. Nee, mir hu keng Kierpernorm, keng, keng Kierpernorm. Dach Sarah, mir hunn eng Kierpernorm, mee ok. Mir sinn all gläich. We are the world, brothers and sisters, all together. Jep. Bon, also du musst oppassen hei op den Artikel, hein. Wann do en Adjektiv ass, dann huele mer gären en aneren Artikel. Deen Artikel hei ass net falsch, he's not wrong, but we prefer to use another one, more tonic, plus accentué. Dee bloen T-Shirt, déi blo Jackett, dat blot Hiem, déi blo Sandalen. It's almost like a demonstratif. Dësen, dëse bloen T-Shirt. Ah, ech maan d'Kamera un. This yellow T-Shirt, this blue one, this one, deen. Diversitéit ass schéin, jo, varietas delectat. Ok. Dann hutt der hei och Säite 145 e bësse Grammaire nach eng Kéier. Gi mer eis dat ukucken. Voilà, nach eng Kéier ëmmer déi selwecht Geschicht. D'Adjektiver beschreiwen d'Substantiver, oui, ils décrivent, they describe the nouns. Mee d'Positioun ass ebe wichteg, the position is important. A wa se lénks stinn, Dann kréien se eng Endung. Ech hunn e bloen T-Shirt un. Mäin T-Shirt ass blo. Ech hunn dee bloen T-Shirt un. Ech hunn e bloe Kostüm un. Ech maachen e bësse méi grouss. Mäi Kostüm ass blo. But on the right, nothing changes. Ech hunn dee bloe Kostüm un. Ech hunn eng blo Jackett un. Meng Jackett ass blo. Ech hunn déi blo Jackett un. Ech hunn e blot Hiem un. Mäin Hiem ass blo. Ech hunn dat blot Hiem un. Ech hu blo Sandalen un. Meng Sandale si blo. Ech hunn déi blo Sandalen un. Voilà. Männlech e n, weiblech näischt, sächlech t, pluriel näischt. Wuel verstan am Nominativ an am Akkusativ. Am Dativ ännert dat nees. Dann hu mer hei nach eng kleng orthografesch Particularitéit. Ech maachen e bësse méi grouss. Adjektiver, déi op t oder f ophalen, changéieren an der männlecher Form heiansdo de Konsonant. Wéinst der männlecher Endung en schwätze mir de Konsonant méi duuss aus a schreiwen en och esou. Den t gëtt en d, den f gëtt e w. Rout, t, gëtt e rouden T-Shirt. Léif ass en F, et gëtt e léiwen Hond. Red T-Shirt, a dear dog. Voilà. Aus T gëtt D, aus F gëtt W. Bei Adjektiver, déi aus dem Franséische kommen a mat engem stommen e ophalen, muss een och extra oppassen. Wann den n ewechfält, N-Reegel, da schwätze mer den n aus an dofir markéiere mer den e mat engem Trema. Ah, dat ass dem Alexandre seng Liblingsreegel. En orangen T-Shirt, en orange Kostüm, soss liest en orange Kostüm. Eng orange Jupe, jo, do ännert näischt. En orange Tierm, ah, gëtt dat esou geschriwwen? Orange Strëmp, do ännert och näischt. An eng kleng Erënnerung, d'N-Reegel mat engem N virun i, o, e, o, a an n, d, t, z, h a bei deenen anere Buschtawen ouni N. Äh, wat schreift der mer dann? Äh, ass den och richteg fir männlech? Jo, den, den, den Auto oder deen Auto. Déi zwee, déi ginn. Äh, Michèle schreift, Majo, ech sinn och Lëtzebuergerin, ech sinn e bësse béis. Jo. Nee Michèle, du bass ganz léif a vill spaasseg. Dat soe mer net vill spaasseg, ech mengen mir géingen éischter soen a ganz lëschteg. So funny, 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 nananana. La sol I have my moments. Net schlecht. Bon, da komme mer zeréck bei eis Säit 69. Dat do hu mer gemaach. Dat hu mer gemaach. Ah, da komme mer elo nach bei de Komparativ. Jo, de Komparativ, dee funktionéiert net wéi am Däitschen, dee funktionéiert méi wéi am Franséischen. Dat heescht, mir huelen eng Particule de graduation, plus, méi, more. D'Minijupe ass méi bëlleg wéi de Rack. Méi bëlleg, c'est elle est plus moins chère, she's more less expensive. She's cheaper. Jo, méi bëlleg ass natierlech grad en excellent Beispill, well bëlleg kann een net tel quel am Franséischen iwwersetzen. D'Hiem gefält mir besser wéi den T-Shirt. Besser, I like it more, besser. Ech fannen déi brong Schong méi flott wéi déi schwaarz. Ech hu léiwer, léiwer, c'est ça exprime une préférence, je préfère. Ech hu léiwer, I prefer, ech hu léiwer blo wéi gréng. Dann hutt der d'Jupe ass net esou deier wéi d'Box, elle n'est pas aussi chère, is not as expensive as the trousers. De Mantel gefält mir net esou gutt wéi d'Jackett, I don't like it that much, as much as. D'Jupe ass grad esou kuerz As short as, elle est aussi courte que, De Mantel ass grad esou deier wéi d'Jackett. Also hei hutt der eng kleng Tabell, bëlleg, méi bëlleg, flott, méi flott, deier, méi deier, kuerz, méi kuerz. Gutt ass eng Ausnam, do soe mer net méi gutt, mee mir soe besser. A gär, do soe mer och net méi gär, mee do soe mer léiwer. An dat hutt Der och hei, Säit der 145, nach eng Kéier e bësse méi am Detail erkläert. D'Adjektiver beschreiwen d'Substantiver. Dat hu mer gesinn. Elo hat ech dat bal eng Kéier ugefaangen. Ech gi geckeg. De Komparativ. Mir benotzen de Komparativ fir zwou Persounen oder Saache mateneen ze vergläichen, to compare, pour comparer. Dofir setze mir méi, manner oder net esou oder grad esou virun d'Adjektiv oder d'Adverb. Den Thierry ass méi grouss wéi de Philippe. D'Jupe ass manner deier wéi de Rack. D'Nadine ass net esou sportlech wéi d'Iris. Déi kuerz Jupe ass grad esou deier wéi déi laang Jupe. Opgepasst, Et gi 4 Ausname wou mir de Komparativ net mat méi bilden, quatre exceptions. Gär, léiwer, gutt, besser, vill méi a wéineg manner. An e puer Beispiller, Ech gi gär an den Theater, mee ech gi léiwer, je préfère, I prefer, an de Kino wéi an den Theater. Ech ka gutt Gittar spillen, mee den Henri ka besser Gittar spille wéi ech, he plays better than me. Ech si scho vill gereest, mee du bass nach méi gereest, you traveled even more, tu as voyagé encore plus. Ech hunn de Weekend wéineg Zäit fir Sport ze maachen, mee an der Woch hunn ech nach manner Zäit, even less time. Voilà. Jo, et ass net grad. De Liam schreift, Firwat ass den Y do zweemol fir d'N-Reegel? Ah, dat ass einfach, well eng Kéier hues de den Yves an eng Kéier hues de de Yannick. So, Yves is with, it depends on how you pronounce the, the Y. D'Longlongeliste schreift, D'Imelda huet en traditionelle Stil vun Top, Blusen nees agefouert. Wéinst dem Stil koum Potential fir de Power Dressing mat grousse Schëlleren. Ah jo, hunn ech gesinn, hunn ech geléiert op der Tëlee, Great British 7B, ok. Am Franséischen ass et méi einfach, un bel homme, une belle femme, bonne nuit. Au revoir Stéphane. Wéi op Englesch? Jo, Englesch schafft och mat mon. Bon marché fir bëlleg. Merci Alexandre. Et ass méi einfach op Englesch wéi Franséisch, jo. Michèle, no longer listless, interessant. Liam, wéi op Däitsch? Jo, gär geschitt. Jo, ass eis Geschicht mam Komparativ an dann huet der nach de Superlativ, mee deen ass dann eng aner Kéier. Wat hunn ech hei nach? De Possessiv, jo, hu mer jo och scho puer mol gesinn, ech, mäin, meng, mäin, meng. Weiblech a Pluriel sinn d'selwecht, männlech a sächlech, do hutt der de Problem mam t. A passt op tëschent hien, hatt, hein, il, elle, elle, la jeune fille, the young girl, ou informel, quand vous tutoyez une femme, on dit plutôt hatt, et si, euh, euh, formal you pour une femme, on va dire un peu plus âgée, que vous respectez plus, zum Beispill äh, Är Mamm, your mother. Mä bon, dat funktionéiert net ëmmer honnertprozenteg. Mir, äh, dir an si. Ären, ça c'est plusieurs, et Ären majuscule, c'est votre, Monsieur, Majesté, votre chien, Ären Hond. Voilà, hu mer dat och gemaach. An dann déi Ënnerkapitele Land a Leit. An do geet et dës Kéier ëm Filmer zu Lëtzebuerg. An bon, dat kënnt der Iech jo dann ukucken. Ech liese lo net alles hei vir. Vun de véierzeger bis de siwwenzeger Joren, do ware méi sou kleng Documentairen, Kuerzfilmer. Dann an den achtzeger Joren, do ass virun allem den Troublemaker, dee mär ganz gutt gefall huet. Dat ass e Gangsterfilm vum Andy Bausch. Hei ass den Thierry van Werveke an den Änder Frings, déi sinn aus dem Prisong an da gi se Banken iwwerfalen an dat ass hei zu Lëtzebuerg alles gefilmt. Dat war schonn eng kleng Sensatioun deemools. An dann Schacko Klak, jo vill, vill esou Krichfilmer an wéi et deemools nom Zweete Weltkrich war an esou weider. An den nonzeger Joren, do waren och op eemol international Hollywood-Staren hei zu Lëtzebuerg, den John Malkovich, Nicolas Cage, den Gérard Depardieu, d'Catherine Deneuve, den Al Pacino. Jo, déi sinn all op Lëtzebuerg filme komm, well hei ass iergendwéi méi bëlleg gewiescht, was cheaper, I think. Oppassen och hei op de Monsieur Hublot, dat ass e Kuerzfilm, Animatiounsfilm, beschten animéierte Kuerzfilm an dee krut deen éischten Oscar fir eng Lëtzebuerger Koproduktioun. Dat waren nach Zäiten. An do huet och en Lëtzebuerger, e puer Lëtzebuerger hunn do matgeschafft, souwäit ech weess. Éischten Oscar. And the winner is? Ech menge fir de Videochat kréien ech keen Oscar. Da steet do maach de Quiz am Zousazmaterial an ech hunn am Zousazmaterial gekuckt, mee ech hunn en net fonnt. Dat héiert hei op, Zousazmaterial. Ma vläicht fannen ech en anzwousch anescht. Dann Säite 3, do hutt der hei Posteren an da musst der soen, ass dat elo e Krimi, un policier, un polar, is it a, how do you call them, detective, cop movie, en historesche Film, Kannerfilm for children oder eng Komedie? Schreift de Genre vum Film bei d'Affiche, kënnt der hei esou dobäi schreiwen. Do ass nach eng Kéier den Thierry van Werveke am Film Club des Chômeurs. Deen Artikel, wou ech Iech kuerz wollt virliesen, dat ass hei, Den doudege Wénkel. An dat ass dann Produktiounsland Lëtzebuerg, Belsch. An d'Première war 2012, also virun 8 Joer. An d'Sprooch ass Lëtzebuergesch a Franséisch. Regie hat de Christophe Wagner. An hei uewen, dat ass de Jules Werner an dat do ass den André Jung. De Film heescht Doudege Wénkel, dat heescht L'angle mort. Ech weess elo net, wéi een dat am Engleschen nennt, The Dead Spot oder wann der mam Auto fuert an an dir dir kuckt no hannen, so you drive the car and there's always in the mirror something you don't see, il y a toujours quelque chose dans le miroir qu'on voit pas. On appelle ça den doudege Wénkel. Wat schreift der nach? Stefan schreift, am Däitsche si vill méi Tabellen, dat ass ganz komplizéiert. Michèle schreift, meng Elteren hunn ëmmer ons, net eis gesot. Ass dat eng regional Variant? Jo, et ass jo och d'Nationalhymn, déi heescht Ons Heemecht. Ons gouf deemools méi benotzt, schreift de Stefan. Ons Heemecht, jo. Ons Sprooch ass net däitsch, wéi, jo. Police Procedurals, Krimien. Police Procedurals, ok. Also ons ass och gutt. Gëtt och nach iis an äis. Ech selwer, ech soen eis. An well ech d'Norm sinn, sot dir och eis. Boah, wat huet hie gesot? Dat däerf een net soen. Nee, ok, ech, ech sinn net d'Norm, ech sinn net d'Norm. Et war e Witz. Hallo, e Witz, a joke. Petite blague. Also, hannert der Gare an der Stad gëtt e Polizist, den Tom Faber, erschoss. Voilà. Gëtt erschoss, est tué par balle. Is killed, killed by death, no, killed by a gun. Hannert der Gare, Positioun an der Stad, also zweemol Positioun weiblech, Dativ, gëtt erschoss e Polizist, un policier, den Tom Faber. So he's dead, il est mort. Den Inspekter Hastert, dat ass hien hei, an den Olivier, dat ass hien hei, sichen zesummen nom Mäerder. Donc both of them, they are looking for the murderer. Ils cherchent tous les deux ensemble le l'assassin. An da kënnt nach dobäi, dass den Olivier, also hien hei, hien ass de Brudder vum Tom, he is the brother vum Tom, an hien ass och Polizist, he is also a cop. An ech hunn dat verpasst, wou ech de Film gekuckt hunn, an dofir hunn ech laang gebraucht, fir ze verstoen, ëm wat et geet. Sorry. Mee si hunn immens séier geschwat, they talked so fast. Videoschnëssen ass keen doudege Wénkel, nee, dat ass frontal. Eisen INL, jo. I'd say blind spot, ah jo, but works for, okay. Merci. Dead spot works for acoustic, okay, merci. Äh, äh, wou ech stoe bliwwen? Jo, also si sichen de Mäerder. Eng Prostituéiert erzielt der Police, datt den Tom hir e Schlëssel ginn huet. So, une prostituée raconte à la police, so, how do you say that? Prostitute tells the police that Tom, so the guy who got shot, Tom, le mec qui a été tué, il a donné une clé à elle, he gave her a key. De Schlëssel, dee Schlëssel passt op e Gefaach am Vestiaire vun der Nationalbibliothéik. Pardon, Gefaach ass hei esou eng Zort Tirang. An voilà, da gi se dat dann opmaachen an do fannen den Inspekter an den Olivier en Dossier mat Dokumenter iwwert bekannt Geschäftsmänner, so documents about famous business people. Des documents sur des hommes d'affaires célèbres a knaschteg Geschäfter, dirty business, sur des, comment dire ça, pratiques sales, knaschteg Geschäfter. Den Tom hat also eppes ganz Wichteges entdeckt, il avait découvert quelque chose de très important, he discovered something very Important. Jo, bah de Film ass gutt gefilmt hein, also schéin Opnahmen och aus der Stad an esou, dat war ok. An d'Handlung war och elo net esou schlecht, dat war méi esou Stil Columbo oder esou, Krimi. Mee ech hu Schwieregkeete gehat se ze verstoen, si hunn därmoosse séier geschwat. Ech hunn d'Ënnertitele probéiert ze liesen, fir ze verstoen, ëm wat et geet. Mee awer ganz interessant. Dann hu mer hei nach den Emil, dat ass alt erëm, wat soll dat sinn, warscheinlech e Krichsfilm. An hei e Schatzritter, dat ass dann e Kannerfilm. An hei Club des Chômeurs, ech mengen dat ass en Eng Komedie géing ech soen. Des affaires sales. A Valia, merci, ja, bis geschwënn. Alexandre schreift e gudde Film, fir ze recommandéieren. Michèle seet, ech si loyal zu menger Famill. Oder ech si loyal hannert me-, wéi seet een dat? Ech si loyal mat menger Famill, mat. Dofir benotzen ech ons. You gotta fight for the right to use ons. Kee Problem, null Problem, null Problem. Maja, dann hu mer dat och gemaach an dono, wat kënnt dann? Eng kleng Widderhuelung. Eent, zwee, dräi, véier. Wat fir eng Prepositioun passt? Ech ginn op d'Bank, ech ginn an de Supermarché, ech gi bei de Coiffer. Wat kann een hei maachen? Nennt 3 Saachen. Timbere kafen, Rechnunge bezuelen, e Pak fortschécken. Wat fir Transportmëttele benotzt Dir normalerweis? Aarbecht, Akafen, Cours. Normalerweis fueren ech mam Bus, mam Zuch, mam Auto. Nennt 3 touristesch Attraktiounen an der Stad Lëtzebuerg, d'Gëlle Fra, d'Kathedral, de Palais, de Knuedler, d'Plëss. Nennt 5 Zëmmeren am Haus, e Buedzëmmer, e Schlofzëmmer, e Keller, e Späicher, eng Kichen, e Salon, eng Stuff. Nennt 5 Miwwelen an der Stuff, e klengen Dësch, e Schaf, e Canapé, en Iessdësch, Still. Eng Tëlee, voilà. Hunn ech eppes vergiess? En Teppech. Bon, der kënnt Äech dat jo dann ukucken. An dono hutt Der hei nach eng perséinlech Evaluatioun. Hein, do kënnt Der da soen, jo, ech kann dat, ech kann Informatiounen zu Zuch a Bushorairë froen a ginn. Wann Der dat net kënnt, da maacht Der hei, ech kann dat net. Wann Der awer sot, oh jo, ech kann dat, dann ass et dat. A wann Der sot, ma esou, Dann ass et hien hei an der Mëtt eng Autoevaluatioun zu deenen éischte 4 Kapitelen. Dat muss ech nach eng Kéier widderhuelen. An da wann der prett sidd, kënnt der dann am A22 Wéi war är Vakanz? ufänken. Dat ass dann d'Kapitel Nummer 5. Voilà, ech soen Iech villmools Merci. Ech hunn also och den A21 domadder ofgeschloss. Ech hunn just, jo, gëschter hätt ech missen ofschléissen, mee ech hunn zwou Säiten iergendswéi, ech wollt déi awer haut nach fäerdeg maachen. Ech soen Iech jo dann natierlech och villmools Merci. Bleift nach e bëssen, ech hunn eng kleng Iwwerraschung fir Iech. Huet een eng Fro dozou? No Longer Liste schreift, E grousse Problem ass natierlech de Stil vum Schwätze mat dem Kaméidi an de Sound Effects. Also ok, mär Lëtzebuerger mär schwätze séier, awer esou séier schwätzen ech awer och net, mengen ech emol. Dat war mäin Haaptpro also dat war wierklech mäin Haaptproblem. Soss hunn ech eigentlech kee Problem mam Film gehat, mee déi hunn einfach esou schrecklech séier geschwat. Oder vläicht ass dat och well ech elo al sinn, maybe I'm too old, I don't know. Ech kann zum Beispill och Filmer wéi Transformers, dat ass esou, ech kann dat net méi kucken. Dat ass all 5 Sekonnen zack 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 en anert Bild. Hallo, däerf ech e bësse kucken? Et geet alles ze séier. Jo. Info zu Zuchhoraire ginn, stëmmt dat? Dativ, Ech ginn eng Informatioun zum Zuchhoraire, jo. Oder iwwer den Zuchhoraire. Zu dem Zuchhoraire, jo, jo, géing ech och elo esou soen. Bon, also meng kleng Iwwerraschung, gi mer nach e bëssen tauchen hei mol zeréck. Ah, uh, bëssen killen. Nice. An zwar, wat hunn ech erëm fir iech gebastelt hei? Ganz speziell, especially for you. Exercice.lu. Dat reimt esouguer. An zwar, wou ginn ech hei hin? Jo, hei hunn ech eng Rubrik gemaach, Quiz, Fro an Äntwert. Voilà. Dann hunn ech der eng Rei gemaach an ech hunn och ee gemaach hei, Sicht d'Fro mam Thierry van Werveke. An well mer iwwer de Film schwätzen, wollt ech deen dann och elo mat iech hei maachen. Ass den Tigran do? Ech hunn extra och eppes ugepasst fir den Tigran. Dat war eng ganz gutt Iddi. Villmools Merci Tigran. Also wat fir eng Fro passt bei d'Äntwert? Hei ass d'Äntwert, riets ass d'Äntwert a lo musst der hei lénks déi richteg déi richteg Äntwert an de Videochat schreiwen. Michèle schreift, Nee, se sinn ze séier. Information overload, richteg. An am 3D ass et nach méi schlëmm. Jo, mee bon, d'Kanner, déi jonk Leit, dat ass haut, dat muss alles séier goen. They have an attention span of five seconds maximum. Maja, also ech si gespaant, hein. Schreift e bëssen, schafft e bëssen. Äh, dass mir schwätzen iwwer eng Persoun, hein? It's not what is your name, what, what is his name? Säin, hein? Dass mir schwätzen iwwer eng Persoun. Jo, Alexandre schreift, Wéi war säin Numm? Also ech hunn wéi heescht hien oder wéi hien heeschen. Ech soe wéi heescht hien. Si kucken eng Foto, Foto, si beschreiwe si an du freet hien, Wéi heescht hien? An da seet hien, säin Numm war Thierry van Werveke. War. An dat ass jo Vergaangenheet. An dofir geet da weider déi zweet Fro, jo, lieft hien nach? Lieft hien net méi? Oder liewen hien, dat ass falsch. Lieft hien net méi? Neen, hien ass schonns dout. 3, Wéini ass hie gebuer? Jo, wéini ass hie gebuer? Net wéini sinn hie gebuer, wéini ass hie gebuer? An dann 4, Wou Wou ass hie gebuer? Jo. No longer listless. Wéi war der Persoun säin Numm? Wéi war der Persoun hiren Numm, géing ech éischter soen. Jo. Dann de 5. Hie war Lëtzebuerger. Dann ass d'Fro, Wat fir eng Nationalitéit hat hien? Vergaangenheet. An dann de 6, hien ass den 11 Januar 2009 gestuerwen. Do ass d'Fro dann, wéini ass hie gestuerwen? Mat Fragezeichen, sou, jo. Huet nach een eng Fro? Fir de 7, hien ass u Kriibs gestuerwen. Ja, Sarah. D'Sarah ass nach beim 4, dat ass net schlëmm. Der kënnt den Exercice souwisou do nom Videochat nach eng Kéier alleng spillen an trainéieren. Dat ass kee Problem. Jo, Alexandre, richteg. U wat ass hie gestuerwen? Oder wéi ass hie gestuerwen? Kann een och soen, jo, wéi ass hie gestuerwen? Dat ass éischter, en ass lues gestuerwen, slow oder méi. Wann s de elo d'Krankheets wëll, d'Krankheet wëlls wëssen, da sees de, u wat ass hie gestuerwen? Mee wann, wéi ass zum Beispill un, hien ass an engem Autosaccident gestuerwen, do géing een net soen, u wat ass hie gestuerwen. Dann ass et, wéi ass hie gestuerwen? Normalerweis freet een och, wéi ass hie gestuerwen? Nummer 8. No Longer Listless schreift, Ech kann net esou séier d'Äntwerte schreiwen. Dat ass kee Problem, schreif einfach, ech liesen, dat ass net schlëmm. Sarah, Merci Jérôme, gär geschitt. Wat huet hien dout gemaach? Jo, dat soe mer normalerweis net. Jo, den Alexandre huet einfach eng super séier Internetconnectioun. Hie war e lëtzebuergesche Schauspiller a Sänger, also dat ass den Art. Wat fir e Beruff hat hien? Wat fir e Beruff hat hien? An den 9. Hie war Sänger vun der Rockband Nas Nas oder Nuts Nuts. Ech weess net, Nuts Nuts, kënnt dat aus dem Engleschen, to be nuts? I don't know. Nuts Nuts, Nas Nas oder Naass Naass am Lëtzebuergeschen, I don't know. Hie war de Sänger vun der Rockband Nuts Nuts, warscheinlech Nuts Nuts. An do schreift den Alexandre, Vu wat fir enger Band war hien de Sänger? Wow, vu, ouni N. Nummer 9, do hunn ech geschriwwen, hat hien an enger Band oder war hien an enger Band? Ech hunn hei war hien an enger Band. Hie war de Sänger vun der Rockband Nuts Nuts. Ja. Voilà, dat si meng 9 Froen iwwer den Thierry van Werveke. An Dir hutt dat alles jo super matgemaach. Et ass net schlëmm, wann Der elo net esou séier getippt hutt oder Haaptsaach Dir hutt matgemaach. An ech hunn, ah jo, mir mussen dann nach kucken, ob dat och elo alles richteg ass. Ech hoffen. Dat ass hei ënne riets de bloe Knäppchen. Gesitt Der hei ënne riets do. Bravo, alles richteg. Ja, dat ass d'Banannefamill, déi ass happy. Voilà, alles richteg. An ech hunn Äech och nach bei dësen Exercice hei ënnen hunn ech den Artikel Wikipedia-Artikel op Lëtzebuergesch. Haha, dat heescht, wann der elo do dorobber klickt, No longer listless schreift, Merci, schéinen Exercice, dat freet mech, jo. Wann der eng Iddi hutt, wéi een et ka besser maachen, den Tigrani sot d'lescht Kéier, hei wier et besser, wann een elo net all 8 Optioune gesäit, mee just zwou oder dräi. An hien huet Recht. Dofir hunn ech dat elo esou agestallt, wéi heescht hien, wéi hien heeschen, an dann Déi wou Lëtzebuergesch léieren, déi mussen da bësse besser oppassen. Jo, Wikipedia-Artikel op Lëtzebuergesch. Hei ass en, den Thierry. Gebuer den 21 Oktober 58 zu Genf an der Schwäiz a gestuerwen den 11 Januar 2009. Voilà, an do huet der gebuer, gestuerwen, Doudesursaach, Kriibs, Aktivitéit, Schauspiller, Sänger, Televisiounsschauspiller. A ech war dem Thierry eng Kéier begéint beim RTL-Diktat an ech hat en och eng Kéier an der Strooss an der Stad gesinn. Ech hu mech awer net getraut mat him ze schwätzen oder sou. Jo, keen einfacht Liewen, den Artist, mee gutt gutt gespillt an huet mer gefall an de Filmer, ganz authentesch. Wat wollt ech soen hei, jo da kënnt der dat dann och eng Kéier bësse liesen iwwert säi Liewen. Interessant ass, hien hat och méi zum Schluss, wéi elo zum Beispill Knocking on Heaven's Door, dat ass e Film vu 97 an dat war an Däitschland e ganz bekannte Film, iwwer 3 Milliounen Zuschauer, war den erfollegsräichsten däitsche Kinosfilm am Joer 97 an do huet ënner anerem och den Til Schweiger matgespillt an esou. An do hat den Thierry och eng Roll an do op eemol war en och an Däitschland bekannt. An e krut och den Adolf Grimme Preis. Bon, da kënnt Iech dat jo alles eng Kéier ukucken, Nas Nas, Tabula Rasa, Luxus, dat sinn alles Gruppe wou hie matgespillt huet. An am Interview, dat ass esou e Film, voilà, iwwert den Thierry van Werveke, wou den Andy Bausch gemaach huet, dat war de Regisseur, e réckbléckende Portrait, sou Flashback an eng Hommage. Jo, am Alter vu 50 Joer ass e gestuerwen. Gielecher CD Récompense. An hei gesitt der seng ganz Filmographie. Also ganz aktiv. Voilà. Ex und Hop. An seng Diskografie, dat sinn all Hei hat hunn ech nach misse laachen. A wann ech dat elo erëmfannen, kuckt och Literatur, jo hei ass d'Internetsäit vu senger Grupp Naass Naass an jo dat sinn eben esou déi Rebellen. An do steet also, Are you sure you wanna enter the amazing world of noise? Think twice, cause there won't be a way back. You are a big boy, go and click the thunder. Da kënns de op an d'Internetsäit eran an do steet Ain't ready yet? Sorry dude, click here. Also wann s de nach net prett bass, wann s de nach net en Dure bass, nach kee sou Big Boy, kee grousse, kee grousse Bouf, kee grousse Jong, da muss de hei klicken. An ech hunn do geklickt a wou kommen ech dann hin? Ah, déi ass och net schlecht. Op d'Internetsäit vum Vatikan. Ah. Elo kommt ech do net méi fort. Hëllef, ech wëll zréck bei Naass Naass. Sou. An wann ech dann elo hei bei si klucke klicken, wou kommen ech dann hin? Jo, an déiwer Trauer musse mer den Doud vun eisem Thierry matdeelen. No senger laanger Krankheet ass hien den 11 Januar 2009 gestuerwen. Äddi Thierry! Voilà, sou geet dat. Also hei ass den Exercice äh, iwwer den Thierry, wann der dee wëllt äh, äh, nospillen. Äh, wat schreift hien? Ja, mir soen dat bei äh, ah, ech kucken nach eng Kéier. Äh, warte mal, Nas, Nas. Vläicht kënnt d'Wuert och vun Nas, Nas op Franséisch, topeg. Méiglech. Misst een si froen. Wat ass däin Numm? Mir soen éischter wéi, wat ass däin Numm? Wéi ass, wéi ass däin Numm? Mir soen éischter wéi ass däin Numm? Wéi heeschs du? Hien ass, Lars Solfred, firwat ass et, hien ass u Kriibs gestuerwen an net, pardon, hien ass vu Kriibs gestuerwen. Dat ass en Ausdrock. Hien ass u Kriibs, il est mort du cancer, he died of cancer, jo. Mir soen net vun. Mir soen un. Hien ass un eng, hien ass un Aids gestuerwen, hien ass un enger Gripp gestuerwen, hien ass un enger Longenentzündung gestuerwen. Ja Sarah, dat war traureg, d'ganzt Land war traureg deemools. Äh, un, däitsch, aus, aus diesen Gründen. Nee, am Däitsche wier et an, er ist an Krebs gestorben. Mengen ech. Also net aus Krebs gestorben. Von, er ist an Krebs gestorben, jo, och an. Alexander schreift, Am Moment ass déi beschte Serie vun allen Zäite mat lëtzebuergeschen Acteuren a Co-Produktioun ass Bad Banks. Jo, do spillt d'Désirée Nosbusch mat, he? No Longer Listless, Noise Noise, jo alles mat Z, dat ass sécher Naass doudmidd, mengen ech net, jo No Longer Listless an warscheinlech Noise Noise mat Z, dat war eben sou d'Rebelle vun deemools, déi hunn alles mat Z geschriwwen. Hunn ech eppes vergiess? Et ass schonn erëm 10 Auer. Wéi gesot, der kënnt Iech dat ukucken hei op exercice.lu. Do hunn ech der nach eng Rei elo dobäi gesat. An ech hunn och nach. Grammaires-Exercicer versichen ech och nach dobäi ze setzen, fir ze trainéieren. Jo, et hëlt ebe vill Zäit ewech an, mä wann der Iddien hutt, dann sot mer Bescheed, ok? Huet nach een eng Fro? Maja, dat war haut dann den éischte Juli an ech mengen elo hunn ech offiziell all Coursen hannert mer. Ech muss zwar elo nach Formatioune matmaache beim INL. Wann der wëllt, da gesi mer eis moar och erëm um 21 Auer. Muss de just kucken, ech weess net ob mer elo nach reegelméisseg eis solle gesinn. Wéi vill Leit waren der elo do? Awer nach 14. Oder vläicht just eemol d'Woch an dann eng Kéier vläicht och Zoom, sech eng Kéier via Zoom gesäit. Wann der eng Iddi hutt, sot mer Bescheed. Elo sinn ech e bëssen ze midd fir ze diskutéieren. Iwwerleet Äech et fir moar. Moar dann um 9 Auer. Ech kucken dann d'Aktualitéit, exercice.lu, grammaire.lu, Wikipedia, rtl.lu. Mär fanne bestëmmt eppes. Ok? Gär geschitt Larsol, super Schnëssen, no longer listless, kee Problem. Au revoir Nachid, au revoir Sarah, schlof gutt bis muer um 21 Auer, ech hoffen. Äddi Shirley, au revoir Roberto, Äddi Gisèle, schéinen Owend, ëmmer do, wonnerbar. Also dann schlof gutt, jo ech hoff probéieren. Bis muer um 21 Auer hein. Gutt Nuecht a Merci.